Mina olen Irina, olen käsitöömeister, abikaasa ja kahe lapse ema Tallinnast. Ma töötan kliendi teenindajana Tammsaare teenindussaalis. Tegelen viisade ja relvalubadega, annan välja passe ja ID-karte ning aitan teha dokumente fotosid. Kuna dokumentide taotlemine tundub tihti keeruline, tunnen iga päev rõõmu sellest, et saan inimese aidata. Oma meeskonnas teeme kõik selleks, et luua inimestele kindlust, et nende dokumentidega on kõik korras. Ma õpin iga päev midagi uut ning see aitab mul saada paremaks oma töös. Mul on tõelise tundega töö.